المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولأصحابه الكرام خصوصا إلى سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وخصوصا إلى جميع أولياء صاحب الشيخ عبد القادر الجيلاني لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى صاحب الولاية الشيخ أرشد البنجري والشيخ زيني عبد الغني والشيخ أحمد جهدي النور لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العزيز الغفار المتكبر وهو على كل شيء قدير إليه ترجع الأمور وإليه النشور. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وهو سر الأسرار نور الأنوار ترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم المحشر. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من خير فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. Alhamdulillah, pada malam hari ini kembali Allah perjalankan buhan pian barataan ke masjid yang tercinta ini. Artinya Allah menghendaki adanya kebaikan yang terjadi. Allah merencanakan kebaikan kesan buhan yang hadir di sini. Karena ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man aradallahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Barang siapa yang Allah hendaki kebaikan terjadi pada dirinya, maka Allah pahamkan mereka dalam hal-hal agama. Dalam artian, dalam bahasa lain tuh dijalankan kita, didatangkan kita ke majelis-majelis ilmu untuk diberikan pemahaman. Sebenarnya Allah tuh kawah aja bang, amun hendak memberikan ilmu itu langsung, yang ngarannya ilmu laduni. Tapi secara umumnya Allah selalu memberikan wasilah-wasilah yang sekira kita tuh memaknai ini sebagai kesempurnaan Allah. Anggap ketika Isra dan Mi'raj, Allah kawa langsung cung Rasulullah itu langsung berada di hadapan Allah. Tapi kadang Allah utus buraq, Allah kirimkan malaikat Jibril untuk membimbing Rasulullah Isra dan Mi'raj. Artinya wasilah kita menghadir majelis ilmu ini, insya Allah ini pertanda baik kesan kita sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Dan tidak lupa, dan terutama juga ini bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di bulan inilah lebih lagi kita membasahi lisan kita dengan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minimalnya berapa? Minimalnya aja Rasulullah itu 10
handak guring, 10 handak sanja minimal benar sudah. Selain yang di dalam sembahyang. Man asbaha fa shalla alayya 'ashran wa amsa wa shalla alayya 'ashran adrakathu syafaati, kata Rasulullah. Barang siapa yang bangun guring itu kada HP dicarinya, kada mencangangi muhabini, tapi bangun guring baca doa, bangun guring habis itu bersalawat kepadaku ya Rasulullah 10 kali aja. Habis itu sanja menghadap maghrib ini bersalawat pulang kepadaku ya Rasulullah 10 kali juga, adrakathu syafaati, yang mendatanginya tuh syafaatku, lain inya lagi yang mencari syafaatku coba baginda Rasulullah. Syafaat yang datang kepada kita kalau kita kawa mendawamkan salawat minimal 10 beisukan atau 10 sanjanya itu. Jadi minimalnya seitu. Apalagi ini di bulan kelahiran baginda Rasulullah, kada salahnya kita memperbanyak salawat, karena jorang tuh salah satu, bukan salah satu lagi, satu-satunya rahmat Allah yang paling ganal kepada umat manusia itu adalah kelahiran baginda Rasulullah. Maka fabidzalika, kata Allah dalam Al-Quran, falyafrahu, maka himunglah. Jangankan itu, kita kada boleh mewada apa-apa yang merupakan karunia Allah, dan itu beberapa ulama merupakan pertanda orang tuh pacang sakit rezekinya kalau mawada nangarannya karunia Allah, diantaranya hujan. Wah jahanyar bertatap pas, iya hujan nam. Bila sudah mulai mawada tuh jurang tuh apa? Paham le mawada? Mawada tuh menggerutu kalau bahasa buhan sananya. Atau harinya Allah turun begawi pulang maka memberangat hari. Panas itu dari Allah, hujan dari Allah. Tapi kebanyakannya hujan bang. Apalagi hanya jamur iwak karing iya sudah. Iya pulang ya maka abahnya anak mencangakan iwak karing kada kawai. Nah jadi dan rahmat Allah bahkan diberi gelar rahmatan lil alamin itu adalah baginda Rasulullah. Jadi di bulan Rabiul Awal inilah kita membuktikan kita himung. Nang kada himung berarti cinta belum tumbuh di hatinya kepada baginda Rasulullah. Yang himung kayak apa cara himungnya, minimal kita gawi yang 10 beisukan 10 sanja itu. Minimal itu. Ujar Rasulullah di akhir zaman nih ngelihai udah hendak mengandalkan amal seorang nih kada betah lagi. Timbangannya kira-kira limpu yang kiwa pada yang kanan. Nyapa apalagi bukan binian. Pina malah lain sedikit gen. Muntung tuh kada kau berdiam. Ya Allah aja acil umur 70 gincu habangnya. Tak ucap sudah. Hanyar melihat ini begincu habang. Melihat ini kakanakan, ya Allah ini pokoknya muntung nih kada tapi kau berenai. Belum lagi kita ada yang belang kambingan syukur. Ada lagi yang belang hadangan. Amun kambingnya ada hirang putih, hadangan hirang lalu. Yang sembahyang maghrib para kajian isya hanya Allahu Akbar ya, tapi sawat bermaghrib. Isya parak subuh takana ya mengalilu udah. Amun barep di situ aja nak masuk surga. Kad usahin kita menghitung amal kita. Ibaratnya menghitung amal kita, anggap kita rutin aja. 5 waktu itu rutin kita gawe. Membeles biji kelingking yang diberi Allah Ta'ala aja kada cukup. Pian nah, ini unjuki kelingking ke ulun. Ulun bayari 1 miliar, ulun tatak kada kun. 2 miliar parai. 3 miliar kada kun. Hanyar kelingking. Belum lagi yang lain. Jadi kada henti-hentinya ulun. Dan salawat ini adalah salah satunya
cara kita kena di akhirat kena dipinandui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena setiap kali salawat kita ucapkan di muntung kita, maka ngaran kita tuh dikaduakan ke baginda Rasulullah, bahkan selajur ke sifat-sifat kita. Jadi Rasulullah tuh semakin rancak kita salawat kasih din, semakin menandu sidin. Oh amang ngadul nih yang berdagang di pasar lama, yang tukang bawang semalam. Rasulullah sampai sifat-sifat yang apa yang kita gawi sampai kenal kalau kita sering bersalawat, karena salawat itu dilaporkan ke sidin kada cuma nama kita, sifat-sifat kelakuan kita di nih hamba umat pian ya Rasulullah. Maka ketika beliau kenal pinandu di akhirat kena tuh kadang ngalih lagi kesan kita. Lantas kayak apa juga di padang mahsyar yang manusia mata Nabi Adam sampai akhir kiamat itu dihidupkan bahasa itu hibak padang mahsyar toh. Jadi kayak para Rasulullah minanduinya, salah satu yang paling jelas bagi Rasulullah itu minanduinya itu bekas wudhu kita. Makanya wudhu itu jangan kacipuk. Mun kawa labihi sedikit. Nah ini ihtiyatnya Imam Syafi'i. Mun kawa labihi sedikit pada batas. Misalnya famsyahu aldiyakum ilal marafiq. Jurang tuh kalau bahasa buhan pikir itu kan sapu basuh tangan sampai ke apa ngarannya gini siku. Ada yang membahas siku kada masuk anggota wudhu. Diistilahkannya dengan coba sapu di sini sampai ke tawing. Maulah tawing disapu ya. Ini dengan alasan kada masuk anggota wudhu. Tapi ji Imam Syafi'i coba aku berdiri di pala 6. Berdiri pas di pintu gerbangnya. Aku nih sudah masuk pal 6 kah atau masih di anu aja? Masih di luar situ apa? Pal 7. Mantara berdirinya. Sakira yakin kita sampai pal 6. Ayo bermaju selangkah pada pintu gerbang. Itu Imam Syafi'i balasan. Mun yang balasan kada usah masuk. Itu kada masuk juga anggota wudhu karena inya mengambil logika. Coba sapu di sini sampai ke tawing sana. Maulah tawing disapu aja. Bujur juga, tapi kita ihtiyatnya hati-hatinya Imam Syafi'i itu mengistilahkan beliau kita di pintu gerbang suatu daerah. Biar kita pasti sudah masuk ke daerah itu, ayo kita melangkah selangkah barang. Kayak itu kita wudhu, kita lebih ada yang munbuhan pian melihat apalagi yang suha umrah, ada yang buku kepala tak kena. Nang anu basuh kepala saya ini muha sama bilang keanuan karena inya hendak asar wudhu itu, dan asar kita sujud itu tampak jelas di mata Rasulullah karena di padang mahsyar tuh sidin abud kena mencari ayo kumpulan sini, dan di padang mahsyar dijanjikan inna a'taina kal kautsar. Allah menjanjikan bagi Rasulullah itu ada telaga kautsar yang mana bila ini ada bekas wudhu, ini bekas salawat orangnya ditarik Rasulullah minum di telaga kautsar itu, maka husnul khotimah musti surga balasannya. Nah alhamdulillah pada malam ini tadi senja ulun diteleponi oleh pengurus takmir masjid ini. Guru hari ini giliran guru siapa? Guru Mansah lah, kada kawa hadir ja kawa menggantiakan dia. Mun menggantiakan sidin jelas kada kawa ulun. Sidin seikungannya. Buliknya kemana ulun juga. Ayo mun mawakili sidin di sini kawa. Cuma biasanya sidin jar kajian sidin itu sayru salikin lah. Sayru salikin li'ibadati rabbil alamin jilid 3 itu lumayan berat bang bagi ulun pembahasannya, artinya berat. Memang sebenarnya kita ini harusnya itu mang didahulukan sebelum kita mengkaji yang sembahyang dan lain sebagainya. Karena kalau dalam rentet sejarah itu ketika Rasulullah di Mekah itu kada pernah menyentuh tentang syariat, menanamkan nilai-nilai dulu, nilai-nilai ketuhanan, ketauhidan dan nilai-nilai akhlak dulu. Sampai ketika beliau hijrah ke Madinah hanya mulai ajaran tentang syariat. Jadi ada lagi istilahnya orang yang dilajari sembahyang di zaman Rasulullah itu makal.
Amun kita ini ada ya, apalagi kakanakan bekunci lawang nah sajadah diudak udah kah udah aja sembahyang. Kalau itu karena pondasinya sudah kuat, iman itu sudah kada kau digoyahkan lagi. Di antaranya Abu Bakar Siddiq kan, wah itu iman Abu Bakar Siddiq itu ditimbang lawan seluruh manusia ini sampai akhir ini berat iman Sidin. Buktinya Isra dan Mi'raj itu yang paling pertama percaya itu Abu Bakar As-Siddiq. Makanya Sidin Abu Bakar. Bakar itu artinya lain benam. Bakar itu bahasa Arab. Bakar itu artinya bukrah. Bukrah itu uga panduhuluan. Pokoknya paling paling pemukaan panginya. Ketika Isra Mi'raj kayak itu kalau Abu Jahal ini himung. Nah, hindik kehimungan. Kenapa jadi himung Abu Jahal? Karena mendengar Rasulullah bercerita, ya Rasulullah pada malam itu aku diperjalankan Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa naik pulang ke hadratillah, habis itu turun pulang, habis itu bulik belum sampai subuh lagi sudah sampai bulik ke anu. Himung Abu Jahal. Oh, isuknya bawa pengumuman, nah ya pengumuman, nah perkumpulan sini. Anak dengar kisah lah, dikisahkan kita nih berapa bulan, anak ke Palestina aja berapa bulan. Ini malam habis Isya tulak, belum sampai subuh bulik sudah, percayalah. Tuh nah adanya berkisah kayak itu. Tatamu lawan Abu Bakar, wah himung Abu Bakar sini bang. Napa Abu Jahal? Aku ada kisah aja Abu Bakar. Kayak ini, aman ada kayak ini Bang Abu Bakar. Ini ada orang nih mulai Makkah Mukarramah tulak ke Palestina, naik kena ke atas langit turun, bulik pulang ke Makkah. Matan malam tuh belum sampai subuh sudah sampai. Kira-kira percaya kada ikam? Ujar Abu Bakar ada mungkin mustahil gitu. Nah, yang menang aku Abu Jahal. Ini sahabat engkau Muhammad yang mengaku sebagai nabi. Berkisah kayak itu lawan dia. Aku mendengar ada kisah kayak itu. Coba pasti akan laninya. Datang Abu Bakar ke baginda Rasulullah. Ini ngarannya tabayun. Ya Rasul oh ya Habibi ya Rasulullah. Kekasihku bujur kapian berkisah berjalan kayak ini sampai kayak ini. Ujar Abu Jahal. Tadi kayak itu pian berkisah. Ujar Rasulullah benar engkau ya Abu Bakar. Oh, berdiam Abu Bakar. Kalau ini keluar dari mulut pian wahai Rasulullah, lebih aneh, lebih ajaib daripada ini. Ulun yang paling pertama percaya. Ini iman Abu Bakar. Luar biasanya imannya. Kalau sudah ditanamkan pondasi-pondasi tasawuf ini luar biasa. Bahkan kita kayaknya memandang dunia ini sudah nikmat barataan. Anggaplah kejadian di Kanjuruhan. Tahu lah kisah Kanjuruhan. Orang main bal. Pokoknya hanyar-hanyar masih heboh tuh. 130-an meninggal. Napa? Rusuh leh. Bahantam tuh bang. Di sana tok. Seiko mahantam ini bebinculan. Sudah bincul bahantam bakar rubut. Ditimbaki orang pulang pakai apa? Gas air mata. Adalah ku menangis air mata uretan. Sampai memang dikabarkan 130-an. Kan bisa lebih. Korban yang meninggal. Kalau kita belum duduk di tasawuf itu memandang ya Allah musibah. Tapi kalau minimal kita kalau sudah mulai duduk itu kita paham, oh iya Israel lagi bertugas di situ. Dasar jamnya, dasar janjinya di awal. Nah kayak itu kalau duduk di tasawuf, bahkan Nabi Yakub, kuitannya Nabi Yusuf kuitan Nabi Yusuf kan. Nabi Yusuf ini hendak di anubuhannya lo mau lapung karap. Nabi Yusuf ini disayangi benar oleh kuitan. Bahkan Nabi Yusuf pas berkisah saking sayangnya kuitan ini melihat juga nih kejadian Nabi Yusuf ke depan. Bahkan aja Nabi Yusuf ini ra'aitu ahada asyara kaukaban. Kan bermimpi ini melihat 11 buting bulan. Matahari pokoknya sujud lah nano. Ujaran nang abe jangan berkisah lah lawan ding sanak mau yang ding sanak tiri besar puluh kalau salah jangan berkisah. Buahnya tuh sudah muar mulai awal tambah berkisah kayak ini. Kada lincai buahnya kau jangan berkisah. Iya kada berkisah. Tapi karena sayang itu kada kawa dipudarkan dari Nabi Yakub kepada Nabi Yusuf. Buahnya lo rapat tengah malam kayak buah PKI juga. Kayak apa kita nih? Ayo kita pikirkan lah.
Pikirkan buahnya membunuh kada sanggup kita buang aja di ujung kampung sana tengah hutan sana tuh ada ya, anu sumur lain lubang buaya apa kayak pongan sama aja juga pada buang ke sumur. Ya, amun kita bulik pang abah takun di mapa. Nah kita pada aja pas kita ada sari gela, lain sarinya belakang, lain sari gela. Rahat kami bermain besasahan kada tajengukil lagi Yusuf nek lalu ditungap sari gela. Kita bawa bajunya yang bederehan gitu. Ayo udah rapat buhan pika ini sudah selesai. Kita gawe, nah kita izin lawan abah kita muai Yusuf perjalanan bermainan datang ke Nabi Yakub. Dalam Al-Quran disebutkan Nabi Yakub apa? Sidin tahu kisahnya, tapi Sidin kadang hendak melawan takdir Allah. Kalau Sidin memandang sesuatu itu baik dan buruk, kira-kira ditangati Sidin. Tapi ketika buahnya izin malah di jurang tuh apa bahasa anak muda wah ini maipik tuh kayak apa ya? Cah, aku nih kada apa-apa bang, bukan mau hendak tulakan lawan nih Yusuf nih. Aku takutan kalau inya diikut sarigala. Itu sudah maipik tuh. Artinya Sidin tahu pacang di balasan buahnya kayak dibuang Yusuf nih. Habis itu balasan diikut sarigala. Dalam Al-Quran disebutkan kayak itu. Artinya Nabi Yakub tahu berdahulu udah. Tapi Sidin kada memandang baik dan buruk. Af'alullah ini pasti terjadi kalau kita duduknya di tasawuf, kita tahu hikmah di balik itu semua. Dasar bujur boleh kan membawa nih bajunya rapit kada cuma berderahan. Padahal kambing muara dia sayat buahnya kambing derahnya dia nukan ke baju. Nabah mau kisah menangis menggerong muha ketahuan aja bang udah ngeramput. Kayak itu bang lah. Artinya kalau ini sudah qadarullah, kalau duduk kita di tasawuf kita mampu kayaknya melihat itu. Begitu juga baginda kesayangan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila tetamu cucu Sidin Sayyidina Hasan dan Husain, saikong dicium Sidin di gulu, saikong dicium Sidin di bibir. Jadi nang nih Sayyidatuna Fatimah nih macam aja. Rupanya Rasulullah pun sudah dikabarkan nang cucu kesayangan beliau ini meninggalnya kaina saikung dipunggal digulu saikung diracun. Menangati kada ya Allah kalau wujur-wujur sayang mendoakan kada Rasulullah duduknya sudah lain. Maka kita apalagi ini sudahlah zaman corona masih lah. Habis itu apa yang benaik nih BBM ya pertalit apa-apa ya Allah aja kapang surangan bebewaan imba pertalit naik hintalo bawainya umpat naik harga. Oh beres di kiaunya inya kada surangan ndak naik. Ya Allah, Allah takdirkan kita di zaman yang ini berarti Allah merencanakan sesuatu yang baik asal kita mampu ridho atas apa yang diberlakukan Allah. Semakin berat semakin ganal juga. Ibarat Pak Haji lah, ada wadai amparan tatak kah lah. Anak apa yang berpisang-pisang yang putih-putih itu apa? Amparan tatak juga lah. Ulun ambilakan amparan tatak tu nambah kacak Pak Haji. Anda kah amparan tatak? Uma puricinya aja Pak Haji. Kada hendak Sidin. Anggap gulaan. Nah, kuyak gulaan nah ambil ulun sakacak na Pak Haji gulaan yang sudah berkuyak. Kada hakun Sidin, kada tarima Sidin, rigat je Sidin. Iba ulun unjukinya hanyarnya bebungkus. Nah, aja Sidin menguyak bungkusnya. Dibuang Sidin. Ya isinya juga diambil Sidin. Tapi kada hakun yang kada bebungkus. Artinya apa? Ketika Allah hendak mengirimkan sesuatu kepada kita, Allah mengulangnya dalam Al-Quran. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, maka bungkus itu akan selalu ada. Nang hendak makan durian jangan dulu amun misalnya kada hendak tagatuk durinya durian tuh paraya merasai durian ada kawapang. Nah ada telepon kayaknya lo lagi haur
Jadi yang kawa merasai durian tuh memang yang tagatil tajapai durinya. Amun sudah kita paham itu, ketika kita diberikan sesuatu, maka Allah merencanakan sesuatu balasannya ma'al usri yusra. Bulik dari langgar nih kada tahu, misalnya ada batu licin apa lama sebelum mutur rabah. Kalau kita pandang, ya Allah, ulun dapat bungkus sudahna, ulun dapat kulit durian, berarti pian anak memberi ulun duriannya, ulun hadangi ya Allah, maka kada ada lagi menyumpahnya. Bujur bang, kita kulit duriannya kita buang, tapi kita japai dulu. Bila sudah terjapai ridho dengan kulit durian, maka isi durian hak buhan pian barataan. Ketika ini musibah datang kita pada kita barataan ini, ya Allah ulun ridho ya Allah, ini ulun sudah aman japai kulit durian pian ya Allah, ulun menghadangi isinya yang manisnya langkar gitu ya Allah. Maka kada lagi kita memandang itu baik atau kada. Amun misalnya ngalih juga hendak malakan gitu, ibaratnya lah kita tasibak batu tuh otomatis astagfirullah atau apa, ya Allah dosa apa aku, ya otomatis itu memang langkah kita. Padahal kan ujar Rasulullah tuh yang namanya bujur-bujur ridho dan sabar itu fi sodmatil ula. Situ saya ini pas kejadian itu yang bujur-bujur sudah orang mendarah daging. Amun misalnya pak ya kayak ini ditampar orang, obungan bangsat keluaran dah itu, imbah beberapa menit astagfirullah aja itu belum lagi. Kalau sudmatil ula puk lapa orang, alhamdulillah ini orang sampai. Kita belum lagi, kira-kira bulik tajuramba di sini masih menyumpah aja. Siapa tidak mandak batu sini? Nah, ini belum sampai, walaupun imbah itu berpikir ya Allah, astagfirullahnya. Kita latih ini ngarannya kayak riyadhah, membersihkan diri kita sekira kita akhirnya kawa sampai di sana. Memandangnya kayak apa? Cara memandang kita tuh gampang. Ya, lihat haji ini tangan kiwa lah. Ini tangan kanan. Amun tangan kanan ini nyaman gawiannya. Salaman, salim lawan tuan guru pakai tangan kanan, manulis tangan kanan, makan tangan kanan, mandadah tangan kanan. Wah ini tahu artis-artis tuh ampih gini, yo kayak tepulas-pulas tangan aja, dede aja. Ada gitu. Nah tepulas, pokoknya kanan nih yang baik-baik berataan. Nang kiwa lah. Gesan apa Pak Haji? Gesan apa kena? Nah aja memberesihinya di belakang, nah di muka bekamih ngini pulang, ampun gawe. Ada bangkai apa-apa anak buangi ngini pulang, anak pulang membengetiakan pimpis anak ngini pulang. Ada yang baiknya gawiannya. Tapi kalau buan pian memandang ini tanganku, ngini tanganku dua, mau lama hina yang ini, mau lama menyakiti yang ini. Dikibit di sini, tasilahu di sini, buka kita ke dokter, buka ke tukang urut, sayang kita lan gini. Di sini tasilahu sama sayangnya. Kalau pandang kita sudah kayak itu, sama lakunya kada ada lagi kita. Maka bujur ikrar kita ketika sholat, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji. Jadi kalau memuji itu kada lagi mengeluh, menggerutu. Ya Allah, abahnya listrik berbunyi pula, makanya diisi. Kada ada lagi menggerutu. Alhamdulillah segala puji yang terjadi Rabbul Alamin. Rabbun tuh kalau kita mengartikan Tuhan nele. Padahal Rabbun tuh Rabbayu Rabbi, mengatur. Segala puji bagi Allah yang mengatur semuanya yang terjadi ini. Artinya yang terjadi ini inyapang ampun aturan. Alhamdulillah, dan kita sudah ikrar pujian aja, kada ada keluhan lagi. Nambah kunut. Walakal hamdu ala ma qadait. Ikrar pulang kita. Ya Allah, semua yang terjadi ini puji bagi Engkau. Jadi yang belum sampai itu yang mengeluh, yang sudah sampai alhamdulillah. Semua laku bagi Allah. Tapi kayak apa caranya kita bisa sampai di sana? Tampul ini jam berapa? Kita sampai ulun nih bila sampai subuh ulun lawan nih. 5 menit lagi lah. Nah,
Lalu langkah kita bisa sampai di sana tampulu ini bulan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat Al-Qur'an disebutkan kan man kana yuhibbu pokoknya fattabi'uni yuhibbukumullah. Dalam ayat itu disebutkan kan barang siapa yang mengakuni cinta lawan Allah, sayang lawan Allah, pokoknya sudah bertauhidlah hati kepada Allah, jalannya di mapa. Amun kita ada hadis yang menyatakan kan tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq. Kita tuh amun hendak sampai ke sana dulu tafakurnya kepada makhluk dulu. Kalau hendak langsung ke zat, aku nih lo sabuku itu ya yang kada mau sembahyang tak. Tapi kalau fattabi'uni yuhibbukumullah, umpat jalan tolnya sekira kita langsung kepada Allah itu jalan tolnya adalah umpat aku baginda Rasulullah. Umpati jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini jalan tol kita, ma'rifatullah, pintu gerbangnya di sini. Bahkan disebutkan beliau ini adalah salah satu tajalli terbesar Allah Subhanahu wa taala itu ada di diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau disebut sirrul asrar, nuril anwar. Ini luar biasanya baginda Rasulullah. Kalau kita pintu gerbang Rasulullah nih mesti sampai. Kayak apa caranya kita memogainya dulu, syahadat kita dibaiki. Asyhadu itu menyaksikan loh. Ngaran menyaksikan ini kita melihat lah, menonton. Saksikan sepak bola antara Kanjuruhan lawan Ano aja. Atau di pengadilan saksi aja, ini dasar ada di situ. Dasar melihat asyhadu itu aku bersaksi. Di mapa bersaksi? Allah ilaha illallah, Allah maha gaib, salah satunya kada kawa kita. Maka beberapa ulama tasawuf menyambat asyhadu, syahadat ilahiyah ini batianan masih mengandung. Syahadat ilahiyah baru berujulnya atau hadirnya tajallinya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka tajalli tampak jelas, rahmannya Allah terwakili. Nanti Rasulullah tuh sayang orangnya. Bahkan Rasulullah disifati Raufur Rahim. Nah kalau dari pintu gerbang itu kayak apa caranya lagi? Salah satunya hadirkan baginda Rasulullah dalam diri kita. Wa fi anfusikum Rasulullah. Cara menghadirkannya apa? Ya apa yang kita dengar dari baginda Rasulullah. Hendak masuk ke rumah ujar Rasulullah salam. Fataya ya Allah ulun itiba. Rasulullah mau ucap salam. Habis itu tatamu bini misalnya menyayangi ke bini. Tatamu laki yang bini bercium tangan. Hendak turun nang bini izin. Kenapa ulun mutaba'ah dengan Rasulullah? Karena Rasulullah berkata fattabi'uni, umpati aku. Mutaba'ah lan aku ya Rasulullah, maka sampai engkau kepada Allah. Ulun mutaba'ah. Habis itu buudunya Rasulullah ke ini. Habis itu apapun yang kita dengar tunggal dikitan. Kada kau banyak pang, ibaratnya apa yang sedikit makan tangan kanan, niatkan ya Allah ulun mutaba'ah kepada Rasulullah. Minum kada langsung teguk saat cangkiran, kada langsung habis. Ulun mutaba'ah dengan Rasulullah. Semakin kita banyak mutaba'ahnya, semakin hilang diri kita. Kalau sudah hilang Rasulullah wara, maka itu sampai sudah kena. Itu kunci-kuncinya aja sedikit, kayaknya guru yang menjelaskan itu. Ulun kabulujuran juga. Kada tahulah kalau kajian ini belum wani bujur-bujur manjepai. Sebujurnya arwah abah itu bahari. Insya Allah kalau di Tanjung Banduyan Betakon tuh sidin tuh mursyid juga. Muhammad Nawawi Hamdi. Nah kakak sidin itu di Banjar tuh Rapi Hamdi. Sawat mimpin Sabilal Muhtadin. Nah abah ini kitab sidin pun cuma ketika buka kitab-kitab karangan sidin di halaman muka tuh bertulisan inti tulisannya tuh bila aku mati buku ini tutup. Bahkan Mbah Sidin meninggal tuh banyak murid Sidin datang anaknya minta melanjutkan buku itu. Cuma pesan abah kayak itu, bila aku mati kada jurang tuh bimbingan aku lagi buku ini tutup gin. Jadi
ada yang terakhir pingkuti ading ulun tuh ada sekali bawa ke Banjar nih 4 buting buku karangan Sidin itu tentang tasawuf ini. Ya karena masih di situ Julun begimitan membawa ke perguruan yang entah itu bekas murid Sidin atau apa-apa bari anu kan menjalurakan lagi kitab itu. Jadi ampun maaf kalau kajian ulun kada dalam sedalam guru nang ada ini. Cuma ya ulun tadi sebelum berangkat pun bertawasul lan arwah abah mudah-mudahan ya ulun apa yang dipahami Sidin sampai ke kepala ulun kawak memahamkan buhan pian seberataan karena la haula wala quwata illa billahil aliyil azim dan tawasul ini memang ajaran kita. Kalau kita sudah bujur-bujur duduk di sana ketika tahiyat akhir tuh paling kita ingat dah kita hadirkan Allah itu kan dalam Isra Mi'raj gitu at-tahiyatul itu salam mengiyau bahasanya mengiyau Allah Ta'ala Rasulullah tuh kayak itu ketika sampai di arasnya Allah tuh mengiyau Allah salamnya bunyinya kayak itu at-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah Rasulullah berkiau. Lalu Allah mau ucap salam kepada Rasulullah kan assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmah. Jadi ketika tahiyat akhir itu pertama kita hadirkan Allah. Itu assalamu alayka ayuhan hadir Rasulullah hanya assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin para aulia Allah kita hadirkan di sini maka bujur ujar Rasulullah salat itu ternyata mi'rajul mukminin orang mukmin bisa mi'raj melalui salat kalau di awal pembukanya tuh hadir sudah 3 unsur ini itu aja yang kaulun sampaikan ampun maaf mun ada salah ada khilaf billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ampun maaf limpu sedikit tadi pina ting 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 ting